สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ sheh maˇ k'oˆ a laˇ nawˬ law ngaˬ hui mvuhˇ kaˬ lo program te teh laˇ ve mvuhˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ, ngaˬ hui hpu taˇ shaw htaˇ maˇ k'oˆ, hk'a peuˬ pu bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, lawˬ peuˬ a laˇ k'o liꞈ hkawˇ ehˉ k'a tuˬ ve keu a le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nawˇ daꞈ mehˆ kaꞈ maˇ g'a k'a jaw leh mehˆ kaꞈ tawˇ maˇ g'a law k'o hk'e leh, ngaˬ hui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ mvuhˇ kaˬ lo teh laˇ ve program ehˉ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ pawˆ, k'a muiˬ hkawˇ chi ve nyiˇ maˬ keu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na sheˍ htaˇ, chi teˇ hkui lawˬ hkawˇ ve ngaˬ hui teˇ geh tuˬ leh laꞈ k'awꞈ ceˇ caˇ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le. สวัสดีครับ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ teˇ hk'e ceˇ caˇ daꞈ laˇ le. Ngaˬ hui shinˉ nyi shinˉ nyi mehˆ k'awꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve haꞈ pa taw leh le. Bon jaˇ le. Ngaˬ hui bon lawˬ la ve mawˬ mawˬ daꞈ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e k'ai ve teˇ g'uiˬ na uˉ maˇ g'a te daꞈ jaw, maˇ g'a te daꞈ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ le. Bon lawˬ hpehꞈ k'o k'awꞈ ve teˇ g'uiˬ cawˬ ve haꞈ pa taw leh, hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui a ve teˇ chaw teˇ g'aˇ le le leh awˬ ha awˬ hk'aw nyi chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo สวัสดี tehꞈ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw a ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la tuˬ ve maˇ keunˍ teh teh yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ heˆ law k'o, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui loꞈ la maˇ keunˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ, nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ hpaw laˇ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ kanˇ hk'aˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui co ha hpawˇ lo nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Facebook awˬ hk'aw suh maˇ k'oˆ, TikTok awˬ hk'aw suh maˇ k'oˆ, te keu chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e te keu chehˇ ve le. Chi ve awˬ hk'e leh, hk'aˬ maw maw teh g'a ve k'oˆ ve maˇ shawˍ le. Maꞈ yaˇ pfuhˇ toˇ leh caˇ tuˬ ve k'oˆ ve, maꞈ hpehꞈ laˇ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, chi ve vuiˬ a k'o leh, chi ve vuiˬ a k'o leh, chi maw maw teh leh caˇ g'a ve k'oˆ ve, oˇ ve chi hiˉ chi hiˉ ve oˇ ve caˇ law k'o hk'e leh, awˬ teˇ poˍ caˇ ve hk'e le te hkanˍ g'a ve mehˍ. Maꞈ yaˇ caˇ tuˬ ve k'oˆ leh hawˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ mawˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yonˍ maˇ g'a le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, chaw yaˇ chaw chehˇ maˇ g'a mehˍ k'oˆ ve pa taw leh, caˇ tuˬ a yiˇ te leh caˇ tuˬ k'oˆ ve gu tehꞈ mehˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve g'a cawˬ le. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ caˉ daꞈ yaw daꞈ chehˇ ve chi kaꞈ, mvuhˇ hpe awˬ hpehˇ taˆ ve ดาวเทียม teˇ g'uiˬ caˉ daꞈ leh te chehˇ ve pa taw leh, maꞈ hpehꞈ laˇ k'o, coˇ hk'e ve kaꞈ cawˇ bawˆ kuiˉ cawˇ bawˆ baˬ g'a ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te teh g'a peuˬ ve pa taw leh, hpiˇ hpehꞈ te laˇ k'o hk'e leh, yehˇ maˇ g'a laˇ k'o, nawˬ htaˇ na hk'a hk'aw hpfuh ca keu a ve kaꞈ, chi maˇ maˇ keu a kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o vuiˬ caˇ tuˬ teˇ baꞈ kaꞈ nawˬ maˇ cawˬ la ve pa taw leh awˬ hk'e leh, htaˇ na hk'a hk'aw teˇ chi maˇ maˇ taˇ keu yuˬ tawˆ la leh nawˬ kaꞈ hk'aw ca teh a, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ a la puiˉ k'o, yehˇ tuˬ ve ca faꞈ meh kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ le. Awˬ lawn k'o, hpu chi a yeˇ uiˍ ve pa taw, hpu maˇ cawˬ k'o hk'e leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te maˇ g'a ve pa taw leh k'oˆ leh, chi hk'e le ve tawˇ yaw chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ. Na maˇ na leh te maˇ te ve chi ngaˬ hui htaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi yawˇ ve kanˉ leh le hk'aw yawˇ k'oˆ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. Chi ve ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh tawˇ yaw laˇ chehˇ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le, hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le, caˇ tuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu teh cawˇ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ cawˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hpu shi maˇ heˆ. Caˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi caˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ dawˇ ve, maˇ caˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ, maˇ g'a caˇ k'o lehˬ suh la k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma uiˍ a paˍ teˇ moˍ caˇ puiˉ paˍ law k'o, awˬ teˇ puˍ taˇ caˇ k'oˆ ve chi suh k'oˆ laˇ ve hk'e le k'ai ve le. Ca gaˇ jaˇ meuꞈ jaˇ ve. Laiˉ pawˆ k'awꞈ hk'e leh, tawˇ kaꞈ hehˉ chaweh te yaw piˇ ve le. Ngaˬ yehˬ shehˍ ma kaꞈ mui htuiˉ ca nyi ca nyi k'o, shu kawˇ lawˇ awˬ chiˇ te ve oˇ hk'e ca te k'o, Laˇ huˍ yaˇ geh tiˉ chehˇ ve pa taw leh kawˇ lawˇ ve maˇ g'a caˇ ve pa taw, chi ve nyi k'o meuꞈ jaˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ hpaw a k'ai leh nyi a k'o le le. A lo lo naˍ gaˇ ve nawˬ chi meuꞈ k'o chi teˇ k'awꞈ nyi a g'a caˇ tuˬ ve teˇ hkui, teˇ hkui k'oˆ piˇ ve le. Caˇ tuˬ ve a meuꞈ ve k'o, oˇ hk'e dawˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh caˇ ga puiˉ paˍ law k'o, oˇ hk'e le ve hk'aw nyi leh a shu chi hk'e caˇ la k'o, hk'e caˇ la k'o, awˬ leh meuˇ k'o, hk'aˬ teˇ hk'aˇ mehˍ ve, ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ hk'aˇ caˇ tuˬ mehˍ ve, oˇ hk'e le ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ caˇ k'ai ve g'a cawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 42 haˉ caˇ tuˬ ce a htaˇ, neˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ meuꞈ law k'o haˉ pui yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve, Yoˬ law le, ngaˬ meh leuˇ ve yaˇ 42 gaˬ leh hk'e le, awˬ meuꞈ jaˇ ve yoˬ law vaˬ teˇ hkui nawˬ k'oˆ laˇ nawˇ la ve, awˬ chi ciˉ uiˍ ve teˇ shiˍ hpfuhˆ peuˬ aꞈ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ caˇ tuˬ htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve mehˆ. G'uiˬsha ve nyi ma pui htaꞈ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpu shi mehˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ ve chi a ma pa taw leh a yeˇ uiˍ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi nyi sheˍ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw k'ai g'a tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve co ha hpawˇ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, cuˇ g'uiˬ hpehꞈ pa taw, Liꞈ hpu hpehꞈ ve pa taw le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la g'a tuˬ, awˬ to uiˍ la tuˬ chi cuˇ aꞈ pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ le, awˬ e ve cuˇ aꞈ pa taw leh mehˆ kaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve cuˇ aꞈ pa taw leh, chi aꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ ve 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Paw la gehˇ sheˍ ve yaˇ ehˉ cuˇ g'uiˬ meuꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e cawˬ piˇ k'oˆ ve co ha hpawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve, kaˇ gaˇ ve, na gaˇ ve le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ k'o, nawˬ hui yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yehˬ k'a cawˬ ve teˇ hpaˍ le, yaˇ nehˬ yaˇ nu chaw yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ sheˍ law k'o shiˍ tuˬ yoˬ. Yaˇ cawˬ laˇ law k'o, yaˇ paw laˇ law k'o hk'e leh, yaˇ haꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ cuˉ g'a tawˍ piˇ ve le. Yaˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˇ tuˬ g'a caˍ ve. Shiˍ jaˇ yaˇ k'oˆ ve chi, yawˇ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o, yawˇ meuꞈ a laˇ k'o, hawˬ a laˇ ve laˇ mehˆ kaꞈ, teˇ ceuˬ te a laˇ k'o, neˇ haˉ awˬ e hpehꞈ ve chi shiˍ jaˇ le. Oˇ hk'e te a laˇ k'o, yaˇ chi cuˇ meuꞈ ve mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaˇ kaꞈ teˇ nyi ma ma g'awˬ zuhꞈ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ cuˇ maˇ g'a dawˬ maˇ g'a caˇ kaꞈ ngehꞈ kaꞈ maˇ te ve k'oˆ ve chi, maˇ cawˬ paw la kuiˉ la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ le. Oˇ hk'e le ve chaw, oˇ hk'e le ve yaˇ ehˉ law k'o g'a duˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi nyi maˇ caˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai maˇ te leh, awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ maˇ kaˇ, ngawˇ ngawˇ ngehˇ ngehˇ kaꞈ maˇ kaˇ ve law k'o hk'e leh, g'a duˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ paw la awˬ leh teꞈ oˬ teꞈ la oˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ la k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ law k'o hk'e leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le, teˇ nyi ve i oˬ kaꞈ shehˆ pawˆ k'oˆ ve chaw, cuˇ g'a dawˬ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ paw la, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ. Venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui suh a ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh ngaˬ hui teꞈ la oˬ, teꞈ la oˬ leh co ha hpawˇ a shaꞈ cawˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la cawˇ ve k'o, g'a caˇ law k'o kaꞈ, caˇ mehˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve. Ngaˬ hui awˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˇ mehˍ ve awˬ chi teˇ poˍ aꞈ cawˇ a laˇ k'o, awˬ chi teˇ ceuˬ aꞈ cawˇ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Hk'e le le htaˇ k'o hk'e leh teˇ hkeh tiˉ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mehˬ ha laˇ ve teˇ pawˆ k'o hk'e leh, chu-e la ve kaꞈ kawˆ ve k'oˆ ma, uiˍ-e la ve kaꞈ hkiˉ ve, hkaw-an daꞈ kaꞈ hkiˉ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ k'awꞈ keu laˇ ve k'o hk'e leh, teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh htehˍ la ve le. Mehˬ ve, mawꞈ k'aw cawˇ ve le, hkuiˉ ve, chi pa taw leh awˬ hk'e jehˇ maˇ g'a-o ve, uiˍ la puiˉ ve hkiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ a, nyiˇ hk'e ออกกำลังกาย te leh น้ำหนักลด baˬ k'oˆ k'o, leh naˍ naˆ te yawˇ a k'oˆ k'o, oˇ hk'e awˬ laˬ ve k'o mehˬ ve a pa taw leh, hk'e k'o ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ teꞈ laˇ-oˬ k'oˆ ve law k'o, hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ taˇ caˇ-oˆ k'oˆ laˇ kaꞈ caˇ gaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ cawˇ ve k'o, taˇ na-oˆ k'oˆ laˇ kaꞈ na ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la g'a ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ mehˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ hk'e ca te leh nawˬ co ha hpawˇ lo ca uiˍ la g'a tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve a pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a hk'e le shiˍ tuˬ awˬ pon ceh maˇ k'oˆ mehˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a uiˍ la mvuh la piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a uiˍ la tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Chi a pa taw leh, teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi ngaˬ shiˍ jaˇ, hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ cawˬ ve a ma k'oˆ piˇ kaꞈ k'oˆ g'a jaˇ, Liꞈ hpu hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ ve kaꞈ k'oˆ g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve co ha hpawˇ uiˍ la ve a k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, maˇ uiˍ la. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a shuˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve co ha hpawˇ le, maˇ uiˍ la ve chi hk'e le law k'o, yawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ ve na g'a ve chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ awˬ pon ceh hpehꞈ ve, yawˇ ve a shaꞈ co ha hpawˇ ve awˬ pon maˇ hpehꞈ. Chi a pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ uiˍ la gaˇ dawˇ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ a yeˇ g'a te ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a henˇ shiˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tcuh laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ ve cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, haˍ jaˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve k'o, maˇ te g'a maˇ hpehˇ. Cawˇ caˇ leh te g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, g'aw ve k'oˆ ve ceh mehˆ, shu bon k'awꞈ maˍ laˇ ve ceh, shu k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ceh kaꞈ nyi ma hk'aw nyi ma zuhˆ ve leh deˇ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ shiˍ k'o pehˇ awˬ chaw htaꞈ taˇ ca k'oˆ la hk'e-o laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la gaˇ ve chaw, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi ve hk'e leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ cawˇ ve, ngaˬ hui loˍ jaˇ cawˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve bon maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ, maˇ na gaˇ. Chi hk'e hpehꞈ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le. K'oˆ ve htaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ-o vaˬ le. Nawˬ yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, dawˇ cawˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh, chaw haˉ paˍ ve yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve chi awˬ kaˇ gaˇ jaˇ le. Yaˇ miˇ ma ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve kaˇ gaˇ jaˇ. Kaˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ mawˬ-a gaˇ ve k'o, mawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ paˇ awˬ hk'a dehꞈ chehˇ-a gaˇ ve le. Awˬ paˇ awˬ hk'a dehꞈ chehˇ gaˇ ve k'o, awˬ lawn k'o haꞈ ve k'oˆ ve a pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ naˍ liꞈ maˇ heˆ, 30 naˍ chi mui-a kaꞈ chehˇ maˇ g'a-o le. Hiˆ hiˆ naˇ naˇ mvuhˇ haw meuˆ ve hk'e le hk'aˬ hk'e te-a maˇ heˆ, chaw gaˇ-a maˇ heˆ, oˇ gaˇ-a maˇ heˆ le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ tiˇ a dawˇ ma ti hk'e naˉ naˉ tawˇ yaw gaˇ ve leh k'o k'awꞈ hk'e leh, bon maˍ paˍ kaꞈ teˇ pawˆ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ la ve cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi g'aˇ hteꞈ kaˇ gaˇ cawˇ ve leh G'uiˬsha paˇ awˬ chi g'aˇ hteꞈ chehˇ gaˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ hpehꞈ la law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi co ha hpawˇ lo chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo naˬ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo a naˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve, a maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ law le. Awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ caˇ maˇ gaˬ le. Chehˇ haꞈ chehˇ chawˇ te-a laˇ k'o, yaꞈ piˇ awˬ kaꞈ maˇ caˇ gaˬ k'o hk'e leh hk'e ce tiˉ yoˬ le. Maˇ caˇ k'o hk'e leh maˇ peuˬ ve leh, hk'e k'o hk'e leh hpu shi ca g'a kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ leh, taˇ leh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ caˇ maˇ gaˬ laˇ leh, caˇ maˇ mehˍ laˇ, caˇ maˇ gaˬ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai ve le. Mawˇ aꞈ na-e, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ aꞈ na-e. Hk'aˬ hk'e k'ai ve le, ngaˬ ve awˬ hk'a dehꞈ maˇ caˇ mehˍ laˇ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, ciˉ tehˆ nyi ciˉ chaꞈ nyi k'oˆ ve hk'e awˬ laˬ ve le. Awˬ caˇ mehˍ gaˇ ve, awˬ caˇ g'a gaˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ hk'e le caˇ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve, chehˇ maˇ g'a le, maˇ caˇ gaˬ laˇ k'o, hk'e k'o co ha hpawˇ awˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na gaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ paˇ ngaˬ hui maˇ chehˇ gaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi a yiˇ maˇ te gaˇ laˇ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve k'o, bon lawˬ leh le, Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ ve co ha hpawˇ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cha kuiˬ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ na gaˇ ve chi ngaˬ awˬ hk'aw cha kuiˬ maˇ cawˬ le k'oˆ leh, Awˬ ha hpu geh mehˆ kaꞈ G'uiˬsha geh ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ leh ngaˬ hui awˬ to cha kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaꞈ nyi cawˇ ve k'o leh oˇ ve yuˬ baˬ cawˇ ve le. Oˇ ve yuˬ baˬ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a na hpehꞈ tuˬ nyi ma cawˬ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi maˇ te. Awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'a dehꞈ teh a ve le. Awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'a dehꞈ teh ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve maˇ dawˇ cawˇ ve chi g'aˇ hteꞈ hpehˇ peuˬ ve a leh awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ve oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui co ha uiˍ la tcuh laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ jaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ gaˇ jaˇ cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ cawˬ le, ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ a jaw ve hk'e le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. G'uˬ shiˍ awˬ liꞈ henˇ htaˇ, nyiˇ taˇ naˬ shehˆ taˇ naˬ henˇ htaˇ, co paˇ hawˍ hpaˇ awˬ chehˇ leh, ngaˬ hui a loˍ kaꞈ naˆ tawˇ piˇ a laˇ ve chi aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e, aˉ hk'aw k'awꞈ e k'o hk'e leh, yawˇ a maˇ k'oˆ laˇ maˇ hto laˇ lo k'o dawˇ a mehˍ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ chi hk'awˇ k'awꞈ e ve k'o maˇ vuiˇ leh le, yaꞈ k'aw juˇ leh hk'awˇ k'awꞈ e ve nawˬ, hk'e te leh k'awꞈ la ve, k'awꞈ la leh hawˍ hpaˇ yaˇ chi ca hto e ve la k'o, a loˍ kaꞈ naˆ le, yawˬ la teˇ g'aˇ aˉ hk'aw k'awꞈ e k'o, nawˬ kaꞈ maˇ hto hto te aˉ hk'aw hk'awˇ k'awꞈ e k'oˆ leh, ngaˬ geh laꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ laˇ ve k'o, awˬ hkawˇ kaˇ ve le. A loˍ kaꞈ naˆ ngaˬ geh laꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ laˇ ve, po htoˇ oˇ ve teˇ nyi a taˍ leh, liꞈ henˇ hpehˇ leh g'uˬ shiˍ hk'aˇ yaꞈ la law k'o leh, oˇ yawˇ aˉ k'aꞈ g'uˇ suhˉ nyi peuˬ a nyi sheˍ ve. Yawˇ lehˬ g'uˇ leuˉ g'uˇ leuˉ tehꞈ nehˇ tehꞈ nehˇ maˇ te to chehˇ law k'o, teˇ hk'aˇ hpaˍ leh mvuhˇ pawˆ yaꞈ ve le. Yawˇ lehˬ oˇ teˇ hk'aˇ chehˇ law k'o leh, oˇ teˇ hk'aˇ maˇ k'ai, oˇ ve hk'aˆ jaˇ paˇ awˬ cawˬ leh mvuhˇ peuˬ taˆ hk'aw lawˬ k'aˉ awˬ ceh leh mvuhˇ lawˬ k'aˉ yaꞈ leh co paˇ hawˍ hpaˇ k'o, awˬ yanˇ hk'a caˇ caˇ e mawˬ a le. Oˇ hk'e te ve yawˇ htaꞈ hpaw toˇ ve, yawˇ laꞈ k'oˆ piˇ, yawˇ geh laꞈ k'oˆ piˇ, taˇ k'oꞈ e k'oˆ kaꞈ maˇ na k'oꞈ e k'oˆ laˇ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve chi maˇ hpehꞈ. G'aˇ hteꞈ cawˬ toˇ ve mawˬ a laˇ k'o g'a hpaw toˇ ve hk'a dehꞈ g'a nyi toˇ ve hk'a dehꞈ g'a nyi a ve le. Yawˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ teˇ hkui tiˉ mawˬ daꞈ la ve hkiˉ ve. Chi hk'e te a kaꞈ, teˇ shiˉ shiˉ peuˬ k'ai laˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ meh ca htoꞈ daꞈ e laˇ ve k'oˆ ma, oˇ yawˇ yehˬ jaˇ leh maˇ chehˇ mawˬ dawˇ meh oˇ tawˆ la law k'o, a law nawˬ teˇ g'aˇ taˇ k'oꞈ e k'oˆ maˇ na ve, k'oꞈ e ve yawˇ kaꞈ maˇ hto hto te leh, oˇ leh, oˇ ve yehˬ g'oꞈ pa ku a ve oˇ ve, poˬ g'aꞈ ku a ve g'aˇ suhˍ baˆ ehˉ oˇ ve chi hiˉ, laꞈ naw hieh te leh teˇ htu ve teˇ maˬ awˉ kaˍ laˇ leh laꞈ sheh hk'oˆ dawˆ a k'oˆ laˇ ve le. Te maˇ laˬ awˬ paˇ gaˬ leh le hk'e te laꞈ sheh hk'oˆ piˇ tehˆ tehˆ teˇ hk'e nyiˇ hk'e dawˆ ce leh hehˆ. Teˇ pawˆ k'o aˉ hk'aw taˇ k'oꞈ e mawˬ k'oꞈ e k'o yawˇ htaꞈ hk'ai hto mehˍ k'oˆ laˇ. Oˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, a loˍ kaꞈ naˆ hk'aˬ chehˇ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ k'o, a loˍ kaꞈ naˆ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ k'ai gaˇ hk'e le k'ai hpehꞈ ve yawˇ aˉ hk'aw hpaiˇ k'awꞈ leˬ guiˇ ve le. Oˇ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ hpaiˇ te ve, hpaiˇ g'aˇ hteꞈ te, jawˬ ve g'aˇ hteꞈ te pehˬ oˇ hk'e taˇ cawˇ leh shehˍ k'aw shehˍ ma hkui gaˬ ve, yawˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ la mehˍ nawˬ teˇ moˍ k'o yawˇ aˉ hk'aw hpaiˇ dawˆ ve le. Maˇ k'oˆ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na gaˇ ve, G'uiˬsha paˇ maˇ loꞈ la gaˇ ve, bon yehˬ maˇ laˬ gaˇ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha hpiˆ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha geh k'ai k'o hpeuꞈ maw a laˇ k'o maˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha geh k'ai k'o awˬ ceuˬ oˇ ve a biˇ a laˇ k'o tawˆ a laˇ k'o hk'e le, maˇ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ teˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ htaꞈ teˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le, chi hk'e k'ai ve pa taw leh, G'uiˬsha paˇ lo maˇ laˬ gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaˇ kuiˬ cawˬ ve pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ uiˍ la tcuh laˇ g'a ve. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ caˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo uiˍ la oˬ maˇ uiˍ la oˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ tehˆ laˇ g'a ve, tehˆ maˍ laˇ g'a ve. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 11, 14 hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve, Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn chi aꞈ kehˉ naˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ pa taw, nawˬ hui chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, nawˬ hui na maˇ g'a k'oˆ ve. Chi teˇ hkui nawˬ hui na maˇ g'a sheˍ ve pa taw, awˬ lawn chi ngaˬ k'oˆ laˇ cawˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la awˬ laˇ, co ha hpawˇ maˇ uiˍ la laˇ k'oˆ ve tehˆ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw a yeˇ uiˍ ve le, a yeˇ uiˍ ve. Nawˬ co ha hpawˇ uiˍ la oˬ maˇ uiˍ la oˬ k'oˆ ve chi nawˬ liꞈ hpu hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ ve le maˇ tehˆ. Nawˬ co ha hpawˇ uiˍ la maˇ uiˍ la oˬ k'oˆ ve chi nawˬ bon hk'aˬ nyiˇ pawˆ maˍ oˬ le maˇ tehˆ. Nawˬ co ha hpawˇ uiˍ la maˇ uiˍ la k'oˆ ve chi nawˬ hpu taˇ hk'aˬ maˇ keu oˬ le maˇ tehˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ uiˍ la oˬ ve chaw, chaw mawˇ hpehꞈ ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve le. Shu te yaꞈ piˇ kaꞈ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve le. Venˇbaˆ maˇ taˍ, maˇ dawˇ keu, maˇ tawˇ keu. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw k'oˆ laˇ law k'o, shu k'oˆ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Nyi ma sha leh ha lehˬ leh te gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la ve, tawˆ la laˇ law k'o hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la ve le. Co ha hpawˇ lo uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la oˬ laˇ, hk'aˬ ma uiˍ la ve le. Chi hpaˇ chaw mawˇ hpehꞈ, oˇ hpaˇ chaw mawˇ hpehꞈ awˬ co ha hpawˇ lo k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaˇ yehˇ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le ve le. Yaˇ yehˇ ehˉ k'oˆ ve chi dawˇ a ve maˇ g'a k'o vaꞈ guˬ te ve, hawˬ ve le. Yaˇ yehˇ ehˉ k'oˆ ve chi heuˆ gaˇ laˇ k'o veh daꞈ ve maˇ g'a k'o hk'aw leh dawˆ daꞈ ve, chi ve chi yaˇ yehˇ ehˉ ve taˇ heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hpehꞈ a laˇ law k'o hk'aw leh, chi hk'e le maˇ ca veh yuˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve a maˇ ca veh yuˬ mehˍ le. A shu yawˇ hk'aw yawˇ heuˆ gaˇ k'o a shu yawˇ hk'aw yawˇ ca k'ai ve, shu a maˇ ca k'oˆ, shu a maˇ ca yaꞈ daꞈ maˇ ca dawˆ daꞈ, chaw mawˇ heuˆ gaˇ laˇ k'o, hawˉ a ve law k'o na vuiˬ ve hpu cawˬ law k'o leh vuiˬ g'a ve chaw mawˇ chi chi hk'e le ve taˇ heꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o hk'aw leh ngaˬ hui kaꞈ co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ k'oˆ ve law k'o hk'aw leh, yaˇ yehˇ ehˉ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ sheˍ laˇ. Vaꞈ guˬ te chehˇ ve le, chi maˇ g'a k'o vaꞈ guˬ te, oˇ maˇ g'a k'o vaꞈ guˬ te, chi te laˇ cawˇ kaꞈ maˇ te laˇ k'o vaꞈ guˬ te, oˇ te laˇ cawˇ kaꞈ maˇ te laˇ k'o vaꞈ guˬ te. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve k'oˆ ve maˇ cawˬ le. บังเอิญ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ ceˇ. Hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le chi G'uiˬsha yawˇ nyi a leh a hkaw-anˬ piˇ ve, ngaˬ hui maˇ gu gaˇ pa gaˇ ve pa taw leh, hk'e k'o hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve pa taw leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ peˬ pa law k'o hk'aw leh chaw mawˇ hpehꞈ la ve co ha hpawˇ uiˍ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh shiˍ jaˇ. Liꞈ hpu k'oˆ laˇ k'o, k'oˆ daꞈ kaꞈ maˇ ca g'aˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ heꞈ k'awꞈ te tawˆ laˇ k'o, chi te maˇ cawˇ oˇ te maˇ cawˇ laˇ k'o vaꞈ guˬ te ve, nyi ma maˇ sha ve le. Hpfuhˇ leh hpfuhˇ leh yaˇ yehˇ hk'e le ca te guiˇ chehˇ ve law k'o hk'aw leh, yawˇ Liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve na g'a ve oˇ ve chi yawˇ awˬ pon cuˇ yiˍ ceh hpehꞈ ve, a shaꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ-o ve maˇ hpehꞈ ve aꞈ, chaw mawˇ hpehꞈ-o laˇ, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ laˇ, tehˆ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui mawˬ ve. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw law k'o hk'aw leh chaw mawˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve. Co ha hpawˇ lo maˇ uiˍ la sheˍ ve law k'o, yaˇ yehˇ ehˉ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-oˬ laˇ. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a sheˍ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ hpehˇ maˇ g'a sheˍ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha nyi ma beuˆ laˇ kuˬ laˇ nawˬ laˇ tcuh laˇ-oˬ kaꞈ, te maˇ g'a ve, chiˇ aꞈ maˇ g'a ve, k'ai maˇ g'a ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ chehˇ sheˍ law k'o leh, ngaˬ hui lehˬ co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve. Chaw mawˇ k'oˆ ve chi, te cawˇ ve te yaˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ yaˇ gaˬ laˇ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu a yeˇ maˇ uiˍ ve, maˇ te cawˇ sheˍ ve tehꞈ leh oˇ te cawˇ ve teˇ maˬ g'uˇ suhˉ laˬ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui kaꞈ co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh ngaˬ hui dawˇ leh te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha ve a loˍ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, tehꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ g'uˇ suhˉ te puiˉ ve, chaw mawˇ ve taˇ heꞈ le. Chi hk'e le ve htaꞈ tehˆ g'a ve chi hk'e, chaw mawˇ hpehꞈ la ve co ha hpawˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ laˇ maˇ hpehꞈ la-oˬ laˇ k'oˆ ve chi hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve le tehˆ nyi g'a ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve, uiˍ la tuˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ ve law k'o, ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ maˇ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi hk'e leh a loˉ bon lawˬ caˍ jaˇ leh, bon lawˬ puiˉ jaˇ leh, bon g'a lawˬ laˇ k'o hk'e leh puiˉ lawˬ ve k'oˆ ve puiˉ mui bawˬ e lawˬ lawˬ htaˇ hk'a geh kaꞈ lawˬ puiˉ ve le. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui mawˬ k'o, a lo chi hpaˇ chi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la jaˇ law, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ law, a lo bon lawˬ puiˉ jaˇ k'o, maˇ heˆ mehˍ laˇ. Bon lawˬ puiˉ jaˇ ve co ha hpawˇ uiˍ la k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Lawˬ puiˉ ve chaw chi yawˇ lawˬ puiˉ lawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ uiˍ la k'oˆ ve mehˆ. Co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ ve chi awˬ hk'aw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve, Liꞈ hpu hk'aˇ suh, Liꞈ hpu k'oˆ a ve hk'e le te tawˆ la ve, oˇ ve chi co ha hpawˇ uiˍ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ dawˇ chehˇ ve chi a htoꞈ ma le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ceh laˇ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la-oˬ laˇ k'oˆ leh tehˆ nyi tehˆ g'a tuˬ ve, chaꞈ nyi g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw le teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shu ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hpehꞈ la maˇ g'a. Ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te tcuh gaˇ ve nawˬ ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh te g'a tuˬ awˬ pon, te puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te puiˉ laˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ laˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ ca puiˉ laˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ dawˬ chehˇ ve hk'e le, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ shehˍ chi leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ htawˇ, nawˬ paˇ lo laˬ maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la maˇ g'a. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa law, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw awˬ ceuˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui puiˉ leh hpehꞈ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ te tcuh laˇ, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.